Zoo siab, hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg raws li nim no uas tus sau lawv sau tuaj rau kuv kom kuv pab hais ib zaj dab neeg nawb. Rau cov phooj cov ywg nim no ho tau nim no cov phooj cov ywg ho hnov vim tau hais tias yuav hais rau cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua thiab tej nkauj muam nraug nus raws li tsoom Hmoob sawv daws ho nyiam mloog dab neeg tu, ho los nyiam mloog kuv daim dab neeg los ho mloog thiaj tsis laug nws lub sij hawm thiab thiaj li ua rau nws lub hnub nyoog ho nyob ntev ntxiv thiab los yog ua rau nws kuj muaj kev zoo siab txais raws li nws mloog kuv zaj dab neeg thiab. Ho yog tus tsis nyiam mloog es nws mloog nws ho yuav thuam thiab nws cem kuv no los kom nws txhob mloog, es nws mus mloog lwm leej lwm tus zaj thiab ho mloog raws li uas nws lub siab nyiam nws lub siab xav thiaj tsis nim no khuam nws lub sij hawm nws los mloog nawb. Vim rau qhov hais tias kuv cov dab neeg no yog dab neeg uas yeej yog lawv cov laus muab kaw ua ib daim kab xev cia nawb. Ces kuv yuav hais rau tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws nyob saum huab saum cua thiab thoob hauv lub ntiaj teb no hais tias peb cov Hmoob es tseem hais peb cov lus es yog kuv hais no lawv puav leej paub hais tias yog Hmoob thiab, es lawv yuav pab hlub thiab txhawb nqa thiab. Ho cov me tub me nyuam, cov tau pais kawm lawm nws tsis paub dab tsi, tsuas yog nws kawm nws txoj kev uas luag qhia kev txawj kev ntse mus siab xwb, nws tsis paub peb Hmoob cov keeb kwm los mus hais tias ua lub neej yog uas los hauv sab los mam nyob nram tiaj thiab ho nyob nram tiaj es ho muaj kev vam meej zuj zus kom mus caum cuag luag. Kuv yuav hais rau cov ntawd kom cov ntawd lawv ho mloog tau paub hais tias thaum peb yog peb cov Hmoob yeej zoo li ntawd thiab no nawb. Thaum kuv hais zaj dab neeg no yog zaj dab neeg uas ntuj thaum ub cov laus hais tias uas muaj dab ntxaug ces nim no yeej ho raug tau dab ntxaug, yim neeg twg raug dab ntxaug ces tau tuag tag vaum los yog lub zos twg raug mas yuav tau khiav tas zos huv huv yeej tsis tshuav ib yig nyob rau ntawm lub zos nawb. Ces kuv hais zaj dab neeg no raws qhov ntawd li lawv muab sau tseg nawb. Thaum ub nyob li nyob rau lub teb chaws Poov nawb, ua cas yog ib lub zos loj loj li rau tej tub tej ntxhais muaj kev mus ua liaj ua teb, thiab ho muaj kev mus ua teb yeeb, muaj kev lom zem txhua lub sij hawm, vim lub sij hawm xyoo 1950 ntawd, peb tsis muaj ib qho dab tsi muab coj los thaij tej vaj tej tsev tseg ua lub qauv rau peb saib nawb. Rau qhov thaum ntawd lawv yug nyuj yug twm, kaj ntug cov heev nyuj tej mas qaib qua mas nqov nrov npiv nqov cuag tsi, rau qhov txhia qhov chaw txiv nees heev laws xwb nyob hauv nkuaj. Tej tub tej ntxhais ho yuav mus ev dej, ces peb lub zos ntawd lub hav dej ho tsis yog nyob ze, lub hav dej nyob deb thiab li nim no 200 tawm mev, ces yuav tau mus ev dej los rau thaum lub sij hawm sawv ntxov mas thiaj li tau mus ua liaj ua teb nawb. Ces peb cov Hmoob tseem tsis muaj qhov hais tias nim no muaj txoj kev mus khwv nyiaj nrog tej laus nyob, ces tej laus kom yug tsiaj yug txhuv ces luag tej tuaj tau muab muag me ntsis xwb thiab ua teb yeeb ntau ntau, tau muab muag yeeb tau pais yuav ntaub pag coj los zas nkaj, ces ho muab xaws ua tshis tsho hnav xwb, ces yuav tau cov ntaub pag muab zas ua siv tswv kab thiab coj los ua poj niam, ces nws cov ntxhais tau hnav ua lub sev, ces tsawv cov ntawd tuaj sab hauv muab daim ntawd zas coj los khwb sab nraum no thiaj li sia sev tshooj rau. Raws li thaum ntawd kuv kuj pom ua lub neej zoo li ntawd rau tej tub tej ntxhais. Lawv ua lub neej vim sib hlub los yog hais tias thaum ntawd lawv kuj yuav tau zij poj niam mam mus txog tom tsev thiaj tau nrog pw. Yog yus tus poj niam tiag tiag yus thiaj xav coj mus txog tom tsev, yus thiaj xav hais tias twb tsis tau muaj leej twg kov li, yeej yog yus mam coj los sawv daws pab yus zij thiab. Yus los yus thiaj xav tshiab tshiab zoo li pluas zaub los yog ib tug tsiaj koj tua tau yuav xav hais thawj daig coj los thawj dias noj thiaj li zoo lub siab. Peb ua lub neej sib hlub nyob rau tiam ntawd, cov laus lub neej yeej tsis muaj kev sib nrauj thiab sib tshom li tam sim no lub neej 2020 no. Lub neej 2020 no, vim yog hais tias tej tub tej ntxhais yog lub teb chaws tso raws li tej nom tej tswv tej huab cua dav dav, lawv twb ua si txaus txaus lawm, lawv mam los ua lub neej ces tus txiv pheej hais tias, vim yog koj yeej nyiam kuv heev es kuv twb tsis tshua nyiam koj, koj thiaj li muab koj tej khoom cuab yeej ntawd rau kuv txhua hnub txhua hmo. Ces nws yog lub neej 2020 no thiaj li nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog Xeev Khuam no, thiaj li yog cov poj nrauj twb yuav muaj txog 3000 tawm leej txwm rau hauv no, tuaj sab nraud li Nyab Laj teb tuaj thiab lwm qhov tuaj thiab, ces ntshe twb yuav ze li 4000 tawm leej qhov cov poj nrauj xwb. Niaj hnub no tseem sib nrauj qees los mus yuav npaj rau thaum 30 es yuav los mus ua kev lom zem thiab ho yuav los mus ua si tom Hmoob Mes Kas thiab ho yuav los mus laj laj khwv noj khwv haus mus ua liaj ua teb, ces cia li yuav los mus nrog luag tej ua si haus thiaus li puag tom tej qhov txhia qhov chaw, leej twg muab nyiaj haum siab ces mus txhua tus xwb. Los mus rau 2020 lub teb chaws yeej choj tso dav rau tej tub tej ntxhais khiav raws tej huab cua zoo li no nawb mog. Es kuv thiaj li muab ua zaj dab neeg hais tuaj, kuv mam hais qhov no ho yog qhov hais tauj mus hais tias thaum nyob rau peb lub teb chaws Poov, ces tej niam tej txiv mus ua teb yeeb ntau ntau, koj mus ua koj ib daig, kuv ua kuv ib daig, Ces tej tub tej ntxhais los nyias mus ua nyias. Ces muaj ib hnub ces thiaj li mus sib pauv zog. Ces thiaj mus sib pauv zog ces hnub ntawd yog coj zog coob coob tas zog li, ua teb faus teb yeeb ces sawv daws kuam. Ces ib co txiv neej mam tuaj tom no khawb npoog cov nroj kuam ntawd tag, ces lawv ho nim no kuam pem los. Ces nim no mam li yus khawb tshab rau sab tod ces lawv ho kuam tom no tshab ces sawv daws khawb li ntawd, ces yuav tseb yeeb rau ces thiaj li tsis muaj noob nroj. Ces hnub ntawd lawv ua ua txog ib hnub yuav tsaus ntuj, ces cia li nim no ib tug lub npe hu ua Nyiaj Pov Vaj no, cia li mus tib hlaus rau hauv no ces ua cas raug kiag nim no uas ob tug nas ntawd tuag kiag tas nrho du lug li. Ces tshuav ib tug raug ib tug thiab, tab sis tus ntawd mas nws yog raug lov ceg xwb ces yog raug peb tug. Ces pab nas ntawd yog muaj kiag yog 10 tus. Ces dhia cuag tsi tam sim, ces ua cas pab nas ntawd tsis dhia li, cov nyias mus nyias, nyias nkag nyias lawm puag nram tej pem tej ces ploj tag. Ces pab nas ntawd cia li nim no dhia rhwb rhees coj los ces ib tug ces yog raug taub hau kiag tu nrho, ib tug tej duav, ib tug tej kiag sab ceg lov xwb. Ces cov ntawd dhia nplawg ntia los mus ua cas cia li tshuav xya tus ntawd lawv los sib npuav kiag. Ces koj npuav kuv tw, kuv npuav koj tw zwb zawv xwb. Cov taub ntswg pem lub taub ntswg mas liab ploog luaj nkaus li ntiv tes no. Ces koj npuav kuv tus tw, ces kuv npuav koj tus tw, ces lawv cov tuaj ua teb ntawd, ces muaj ib tug txiv neej ces nws paub lauj, ces nws paub hais tias zaum no tsis yog nas lawm nawb, xyov yog xwm txheej dab tsi lawm nawb no. Ces ua cas pab nas ntawd cia li sib npuav ntawd ces cia li muab nim no, cia li sib npuav tw ntawd zoo nkaus li yuav mus lawm nram qab teb ho tsis mus ces cia li muab lawv koom tag nrho li no maj mam ncig sab nraud rov qab los ces mus ua nram qab teb lawm. Ces muaj ib tug ntawd ntshai heev, lub npe hu ua Ntxoov Tswb no, ho tus khawb raug hu ua Nyiaj Pov no. Ces ntshai ces thiaj hais tias, ces txiav muag rau lawv kom lawv txhob hais lus li. Ces ntshai thiaj hais tias, los mus tsev no. Ces ua cas nyuam qhuav pib los mus tsev xwb, twb mob tus hu ua Nyiaj Pov no lub hauv siab lawm, hais tias zoo nkaus ua tsis tau pa, hnov mob mob hauv lawm no. Lawv thiaj li los ntawd, los rau tom lub zos Poov twb tsis tau txog, tseem los mus li muaj txog li nim no li 200 tawm mev yuav txog li ntawd xwb, mob heev dhau heev lawm, ces los tsis tau lawm. Ces lawv tau muab ev los mus ib pliag, ces tus Nyiaj Pov no tau tag sim neej tau tuag lawm. Ces thiaj li sawv daws nim no thiaj li lawv cov ces ntshai heev, ib co ces khiav ua ntej los lawm, ho ib co ces tseem nyob li ntawd ces tshuav tus tub thiab leej niam thiab tus nyab thiab lawv thiaj li zov pem kev. Lawv tau los hais cov kwv tij nyob rau lub zos Poov thiaj li mus nrog muab nim no ev los rau nram tsev, coj los tha. Ces cov qhua sab nraud ces ntshai ib co khiav mus ua tom teb tej tag, ib co khiav mus xyuas neej xyuas tsav, ib co ces cia li khiav xyov tsiv lawm los yuav ua li cas twb tsis ua tsis kam tha tus tuag ntawd ces lawv paub hais tias yog dab ntxaug lawm. Ces zaum no nyuam qhuav muab tus txiv ntawd hmo ntawd coj los tha, ces ua twb tsis tau tiav nyuam qhuav txog uas tag kis ntawd tav su xwb, ces ua ciav tus niam no poj niam twb ho tuag lawm thiab. Ob, tus poj niam ntawd tuag lawm thiab lauj, ces thiaj muab tus txiv ntawd coj pais zais sai sai, thaub thib sai cov kwv tij xwb. Ces muab tus kwv tij ntawd, muab tus txiv tsev ntawd mus faus kiag tag nrho, tsuas yog tau tus npua coj los tua rau nws xwb, twb tsis tau muab nyuj rau. Ces thiaj li muab tus poj niam ntawd coj los tha, ces ho yog qhua tub qhua ntxhais thiab, yuav tua nyuj rau no. Tab sis ua cas niam no rov coj los tha kiag cov txiv qeej yuav cov qub xwb, tsis muaj lawm, luag tej khiav tag lawm, ces kawg tsis muaj tau ob tug txiv qeej xwb, ces ib tug tshuab ces ib tug ntaus nruas xwb. Niam no tsis muaj neeg li, sawv daws tau ceeb tau ntshai nyias lawm nyias li tsis, tej qaib tej npua yoo tshaib xwb los kav liam, lawv yeej yeem cia cov qaib thiab cov npua tuag tshaib xwb nawb. Raws li thaum ntawd xyoo 1950 ntawd, ces kuj yog muaj tej xwm txheej no ua rau txawv heev rau tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv nawb. Ces thiaj li muab tus ntawd tha yuav tua nyuj rau, peb hnub yuav tua nyuj rau no, tab sis ua li cas ho tsis tha thiab, vim nws mus ua raug luag ces twb puas lawm, ces luag tau chim siab heev raws li xub dab ntxaug ntawd tau ua nawb. Ces ho mob tus tub lawm thiab, mob rau tus tub lawm thiab, ces tus tub ho tuag kiag rau hmo ntawd lawm thiab. Nyuam qhuav tha tus leej niam ntawd tau ib hmos mus rau ib tav su ntawd yuav rov tsaus ntuj xwb, ces tau tus tub tau tuag lawm thiab lauj. Ces cia li muab tus niam ntawd mus zais pov tseg thiab. Ces cov neeg tsis kam lub tsev, tsis kam tom tej ntawd rau lawv coj mus tha li, rau qhov lawv tau ceeb tau ntshai loj heev rau lub zos ntawd ib txhia twb lawm tag lawm. Tshuav cov kwv tij cov niam txiv ib plab yug thiab cov uas txheeb txheeb ntawd xwb thiaj li ua tus tiv xwb. Ces niam no thiaj li tsis muab nyuj coj los tua rau tus me leej niam qhua tub qhua ntxhais, cia li muab coj mus pov tseg. Ces tus tub hu ua Leej no tau mob lub hauv siab ceev heev, ces mob kiag thaum tsaus ntuj xwb txog ib tag hmo xwb tuag kiag lawm thiab. Ces tus tub ntawd lawv cia li tau ntshai heev ces lawv tsis tha lawm, cia li muab coj mus luais lawm xwb ntag. Ces cia li muab tej niag txiag ntawm tej phab ntsa coj mus thaiv lawm xwb. Ces ho mob kiag rau tus nyab thiab, mob kiag rau tus nyab Leej thiab. Ces tau xiam tag, ces hnub ntawd ces muab tus tub Leej coj pes faus lawm. Thaum ib tag hmo tau tuag ntawd, ces lawv ntshai ntshai ces lawv cia pom kev kiag ces lawv thiaj mam li muab nqa coj mus xwb, muab ntim rau muab kauv rau ib qho dab tsi ntawd ces cia li kwv saum tus pas coj mus pov tseg txog tod lawv muab txiag thaiv rau xwb. Ces los txog hnub ntawd rov qab tsaus ntuj xwb, ho mob rau tus nyab lawm. Ces txog nyob li tsis txog ib tag hmo, txog li nyuam qhuav yog li uas 10 moos xwb tus nyab twb tau tag sim neej tau tuag rau ntawm lub zos Poov thiab. Ces lawv kuj tsis muaj neeg lawm, tsawg tsawg tshuav li niam no luag tej lawm tag, thov luag los luag tsis kam tuaj. Ces tshuav cov kwv tij uas niam no tij yug kwv yug txheeb txheeb ntawd xwb, tshuav li lawv tsib leeg rau leej lawm xwb. Lawv thiaj li tau muab tus nyab ntawd coj mus pov tseg thiab, coj mus pov tseg coj mus nrog tus leej no ua ke kiag, tso ob lub ntxa coj los ua ke thiab. Nws niam thiab nws txiv los yeej tso ua tib pawg rau tshiab tshiab ua ke pes thiaum rau ntawd. Ces muab tso tag li ua ke ntawd ces lawv rov qab los tom tsev no. Lawv thiaj li tau khiav lub zos ntawd los mus nyob rau qhov tshiab. Lawv thiaj li los lub zos ntawd mam los nyob rau lub zos hu ua niam no Naj Com no. Lawv mam los nyob lub zos ntawm lub qub zog uas Naj Com ntawd. Ces lawv los nyob qhov ntawd, ces xub dab ntxaug ntawd tseem lawv qab ntawd los thiab, lub los thiab, ho los tshwm rau ntawm uas lawv lub zos Pab Nas ntawd ces li taug txoj kev ntawd los tshwm thiab. Lawv mam li hais tias yog li cov poj niam me nyuam pom xwb ces hais thoob plaws rau cov txiv neej ces kom cov txiv neej mus xyuas no. Ces Pab Nas ntawd raws txoj kev los ces seej seej tseem los xya tus li qhov qub los niam no tuav tw zwb zawv los tsis txaus txog lub zos, tseem los txog tim ntug zos xwb. Ces thaum ntawd lawv los nyob ces lawv nkaum hauv tej hav xyoob hav ntoo twb tsis tau ua vaj ua tsev zoo li, tsuas yog tias tseem muab tej me nqeeb coj los thaiv xwb, ces lawv tau ntshai heev. Lawv thiaj mam li tawm ntawd los mus nyob rau lub zos Thab Noom. Ces lawv mam li mus hu ib tug txiv neeb no hu ua Tooj Choj no tuaj ua ib thaj neeb, mam li thaiv niam no xub dab ntxaug ntawd. Ces lawv mam li ua ib thaj neeb thaiv quas muab yaj phom thiab caws phom thiab caws ntaj rau ntawm tej txoj me hauv kab hauv kev tag nrho, lawv kom tsis txhob los, yog tseem los mas cov hniav ntaj thiab hniav riam thiab hniav phom ntawd yuav tsum nrov xwb, rau qhov hais tias yaj ceeb tsis paub tab yaj ceeb thiaj tuaj nphav, yeeb ntug tsis paub lus thiaj li tuaj phoom xwb. Tab sis kom niam no lawv nyias muaj nyias kab nyias kev, nyias mus nyias, nyias nrhiav nyias noj no, thiaj li tau lub zos no thiaj tau dim, lawv los nyob rau lub zos Thab Noom, thiaj li tau los nyob coos kuaj puv rau puag thaum niam no 95 ntawd, thiaj li tsis muaj tej xwm txheej hais tias yog dab ntxaug lawm. Ces nyob li thaum lub zos niam no Poov ntawd, ces tej qab zog tej hauv zos tej, ces tsaus ntuj tej yeej muaj koom kaim quaj cuag tsi xwb, ib tag hmo mas yeej quaj ua koj koob kuav kub li kub li kub li, koj mus kab teeb yeej tsis pom du lug xwb, quaj saum ntoo tuaj koj kab tsis muaj dab tsi, ua tsob ntoo ntawd mas co cuag tsi xwb, koj xauj tsis muaj dab tsi. Cov txiv neej tawv tawv ces lawv tau ua li ntawd lawv thiaj tau ntshai, lawv thiaj li khiav los mus rau thaj tsam ntawd lawm. Ces nim no peb Hmoob thiaj li hais txog qhov hais tias cov thaum ub ib txhia tej zaum yog tim txoj hmoo, ib txhia yog yeej yog mus raug dab ntxaug tiag thiab. Tuag tuag tas tshuav ib tug kuj muaj, ho tuag tuag, tuag niam ho tseg txiv los kuj muaj, ho cov tuag me tub me nyuam es ho tshuav niam thiab tshuav txiv los yeej muaj. Tiam sis phaum ntawd cov laus tej tuag tag lawm, tsis tshuav lawm, ces tsis muaj lawm. Ces yog los mus rau txheej niam no, ces tshuav tib co hluas hluas xwb, ces yeej tsis muaj cov hais tias niam no yuav yog cov uas cov nyob yug rau thaum xyoo 1950 thiab. Cov ho muaj lub hnub nyoog thaum 1950 ntawd, lawv twb yog hnub nyoog li 50 tawm xyoo los yog 40 xyoo, thaum ntawd lawv twb tam sim no lawv twb tag lawm. Tshuav lawv tej tub tej ntxhais los mus ua ib yim neej, ces zoo li peb no xwb. Zoo li peb no thaum ntawd twb yog yug rau xyoo 1900 niam no 50, ces peb thiaj li pom tau thiab thiaj li hnov tau cov niam cov txiv, lawv thiaj li muab kaw tseg hais tseg ua zaj dab neeg hais tias yog thaum ub ces yeej muaj tseeb tseeb li ntawd. Niam no tseem muaj ib tug uas nyob rau peb lub teb chaws no yog mus raug dab ntxaug tuag tag, tshuav nws tib tug xwb es niam thiab luag tseem muab tus ntawd rau lawv mus ua neeb tau, ces lawv yuav no lawv mus ua ib thaj neeb tau, cais tau tus ntawd lawv thiaj tau yuav. Tus ntawd yog me nyuam Hmoob Thoj, tam sim no tseem nyob nawb. Kuv thiaj li muab zaj dab neeg no los hais rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, cov nkauj muam nraug nus nyob saum huab saum cua, los yog cov tub, cov me ntxhais txawj, cov me tub ntse nyob qhov siab es ho paub tab los twg twg nyiam mloog kuj mloog tau, kuj tsis yog ib txhia tsis paub tias hais tias ntshe yuav tsis muaj, tiam sis peb txheej thaud ces yeej muaj tiag tiag li nawb. Hais rau nej li ntawd nawb. Thiab kuj yog hais rau nej hais tias yog pom tau ib qho xwm txheej ua leej neeg nyob peb los saum ub los saum Yawm Saub los nyob rau hauv no, nyias los ua neej caum nyias txoj hmoo thiab nyias daim ntawv nyias nqa los ua ib yig neej. Zoo li muaj ib tug nyob rau ntawm peb no, nyuam qhuav no tsis ntev no nws kuj yog ua ib qho xwm txheej txawv raws li dab neeg thiab. Nws ua ib lub tsev zoo zoo, ces nws yeej nrog nrog nws, nws yeej muaj tub muaj nyab lawm, muaj ntxhais muaj vauv tag. Tab sis ua cas hmo ntawd luag hais tias yog nws yuav ua ib yam dab tsi no, nws yeej tshwm ib qho xwm txheej txawv no muaj tiag tiag thiab. Nws ua ib lub tsev no yog ua ob qho chaw pw ob xab, ces nws nce mus pw rau sab saud. Tus poj niam thiab nws yeej yog pw rau ib hoob xwb. Sab hauv ces ua rau cov qhua tej pw, Ua cas hmo ntawd nws ho tsis nrog tus poj niam pw ces muaj ib hoob txaj nyob sab tod sij tsis muaj neeg pw ces hmo ntawd nws txawm pais pw tod. Ua cas pw pw ib hmo kaj ntug kiag li niam no twb yog kaj ntug li 6 moo ntawd lawm. Ua cas nws sawv tsees, ua cas nws cia li tsis yog nws sawv tsees cas nws cia li tsim dheev. Ua cas nws ntsia kiag ntawm nws ob txhais ko taw, cas muaj ib tug nab luaj nkaus li nws niam no txhais caj dab teg ntawd, yeej yog los mus chev tib kaug rau ntawm nws ob txhais ko taw nrad, cov txaj ntawd. Ces nws pw ces nws ho tsis muaj, lawv tsis ua kab yoov vim rau qhov lawv ua tsev ntom ntom lawv ntaus niam no, cov niam no lub tsev rau los lawv ntaus zoo zoo li, lawv them zoo zoo li, lawv them cov kam puab saud zoo zoo li. Ces ua cas tus nab ntawd cia li los pw rau ntawd chev tib kaug muab lub taub hau ntawd coj los tsuam kiag rau nws ob txhais ko taw nias kiag rau ntawd. Ces nws tsim dheev laj yog nws saib zoj pom ces tus nab ntawd ho yog cov nab txaij uas nws nab dub xwb, tab sis nws txaij ib kab txaij ib kab li cov siv ceeb os, cov neeg xa xa mus rau txawv teb chaws dawb ib qho ib qho ntawd. Cov nab txaij ntawd yog twg twg los pom ua xwm txheej rau lawv yuav tsum yog ua ib qho tub hej hnyav tshaj plaws. Ces nws cia li tau qw tawg ntho rau nws poj niam, nws tsis kam ntiv. Tsam ib me ntsis nws ntiv ces tus nab ntawd cia li tom nws kiag xwb. Hu kiag poj niam hais tias, Koj niam, koj cia li los tom no, tsis tau li lawm no. Nws qw tawv tawv tom no xwb, los tus nab ntawd nws cia li tsis rua lub qhov muag li. Nws yeej ua tus yeej tsis hnov li xwb, lub qhov muag qiv lawm xwb. Ces ua cas tus poj niam hnov dheev, tus poj niam thiaj li los qhib kiag lub qhov rooj, ntsia zoj tib kaug loj li loj luaj ncaj npab rau lauj. Ces tus poj niam cia li tau ceeb tib rhe ces tuag tag nrho tib vuag qhov twg los vuag tsis laib li. Yuav los muab tus txiv los twb yog tsuj tus nab los mus thiab. Ces tus niam cia li tsis pom qab ua li cas qw tawg ntho rau ib tug tub thaub thib ceev thaub thib ntawd. Ces tus tub thiaj li sawv tsees los lauj, ntsia zoj ces hauv lub tsev ob sab ntawd du lug xwb tsis muaj ib yam dab tsi li. Ces thiaj li tau nqis loo mus rau hauv qab hauv, mus lauj rhe tau ib tug qws coj los txog ntua, yog tus tub, ces tus nyab los sawv los rau ntawd lawm thiab. Ces los txog ntua ces thiaj li tib qws kiag tus nab lub taub hau raug leej txiv ko taw los kav liam, tiam sis nws ntaus kom zij me ntsis xwb nrov nphooj rau ces tus niag nab ntawd nws mam nti loo ces ua kauj yos tus tw tib nplawg pem tib nplawg nrad ces tsis paub hais los tus nab lub taub hau mam li nti tuaj mus ces ua cov ntshav ntawd puv lub hoob txaj ntawd. Leej txiv mam sawv tsees vuag zog daim choj vov ntawd rau pem hauv ncoo thiab. Ces tsis paub hais lauj, tus txiv mam tib plhaw los mus ua sab nraud los tawm plaws los mus nram tus tub thiab tus niam thiab lawv lawm. Ces lawv sawv daws muab nws loos kiag tus nab ntawd tau tuag kiag rau saud, ces mam muab tus nab ntawd nqa kiag los mus pov tseg. Ces nqa los mus pov tseg lawm, ces hnub ntawd ces tsis tau ua neeb, ces tag kis lawv mam li Npaj kiag hnub ntawd tag kis lawv ua kiag ib thaj neeb xa cua. Nim no lawv ua ib thaj neeb xa cua kiag mus hu kiag nim no tus txiv neeb tuaj. Ces tau fiv tus txiv neeb yog 2 lab nyiaj kiag, thiaj li tus txiv neeb thiaj tau tuaj ua ib thaj neeb xa cua sai sai raws li tus txiv ntawd pom qhov tshwm sim ntawd. Ua thaj neeb ntawd muab xa tag, ua cas zoo nkaus li tus txiv neeb ntawd lawv mus hu tau tus txiv neeb ntawd xyov yog tsis ua thaj neeb tsis zoo los ua li cas. Ces cia li tus txiv tsev ntawd tau li 10 hnub xwb, tus txiv ntawd thiaj mus rau nram laj nguaj lawm nrad. Ces ib tug nplog cia li nws khiav nws sab xwb, ces nws yeej tsis khiav tus ntawd sab li. Ces yog ib tug nplog ntawd mas ho yog tus nplog ua phab naj ngas thiab. Tsav kiag ib lub tsheb los tib teb nws lub tsheb ntawd taub hau ntsoog tag nrho ces nws cia li tuag kiag rau hauv lub tsheb hauv kiag lawm nawb. Ces kuv thiaj hais zaj dab neeg no hais rau nej swm txheej hais tias peb Hmoob nim no yog ua yog nyob li nej cov mus nyob rau ib lub txawv ib lub teb chaws loj loj tsis paub tias seb pom swm txheej dab tsi. Ho yog nyob rau lub teb chaws me li teb chaws daim av Nplog no, yuav mus ua ib qho dab tsi ntawd mas yuav tsum tej xwm txheej thiab tej dab tsi yuav tsum ua rau koj, qhia rau koj paub me ntsis me ntsis tsis deb tsis ze koj yog tus txiv tsev. Koj yuav tsum npau suav pom nyob ze ib qho tsis deb tsis ze ntawd rau koj, ua rau koj yeej tau ceeb, ua rau koj yeej tau ntshai me ntsis thiab. Kuv thiaj li muab hais rau nim no tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws paub hais tias peb ua ib yim neej nyob, yog muaj tub muaj ntxhais loj loj thiab muaj tub muaj nyab lawm, ces yuav tau yog npau suav tsis zoo tej, sawv daws yuav tau loj vam tau caiv thiab thiaj li nawb. Ho kuv hais rau nej hais tias yog nyob rau lub teb chaws Nplog no es tseem nyob rau hauv sab thiab los yog tsis nyob hauv sab los nram tej tiaj sawv daws tseem coj kev cai dab qhuas. Ces yog nyob nyob hais tias yog nab los tsev no, nej muab tus nab ntawd ntaus laib, nej txhob muab coj mus pov tseg, nej muab ob xeem los ib xeem nyiaj ntawd coj mus ntiav ib tug sab nraud, nej muab coj mus khawb tau ib lub qhov rau ntawm lub ncaj ncaj lub qhov rooj tag xwb nawb. Ces yog nej muab nws coj mus rau hauv, nej nrhiav ib daim lag zeb coj mus pua zoo zoo rau, ces nej muab ib co av ci mus thaiv kom tag zoo zoo rau av txhob paug. Ces nej muab ib daim ntaub ya coj mus tso rau hauv, nej khaws peb lub qe zeb, cov qe zeb uas dawb dawb zoo zoo nkauj xwb, yeej muaj xwb, cov ntawd nej mus tso rau. Nej hais rau tus txiv uas niam no, tus thawj neeg nej thov ntawd, lawv hais tias noj roj noj ntsev hais lus khev ntawd nej pe nws ib pem, nej txhob hais qhuav na. Ces kom nws tuaj nws hais rau tus nab ntawd hais tias, poj yawm txwv txoob, koj poj yeem xa vij xa swv los rau tib neeg ntiaj teb no. Koj xa los txog tib neeg ntiaj teb lawv muab tau koj lawm, tab sis ntawm lub qhov rooj tag no, lawv nrhiav rooj rau koj nyob, nrhiav tog koj zaum, es lawv muab peb lub qe rau koj puag. Nyob li cov tsiaj nyob ntiaj teb no lawv puag qe yeej txawj daug nawb. Yog hnub twg koj puag cov qe daug, koj thiaj tau rov qab mus rau saum ub mus rau poj yawm txwv txoob mas Vij Swv thiaj li sawv rau tus tswv tsev ntawd nawb. Yog hais tias koj puag tsis daug mas koj yuav tsis tau rov qab, zeb tsis tau, cov pob zeb ntawm tej tsis tawg paj ua res tuaj mas koj tsis tau rov qab nawb. Ho dej nab khoom tsis ntws nce toj es koj yeej tsis tau rov, mas koj yuav tsum puag cov ntawd kom nws cov qe ntawd kom nws daug ua me nyuam nab tag mas rov nrog koj tawm mus mas cov Vij Swv thiaj li sawv. Koj yuav tsum hais li no rau nws tag ces tus txiv muam uas koj thov ntawd nws hais li, nws cog lus rau li ntawd, mas yog tus ntawd nws yuav tsum hais tias tib neeg yaj ceeb, tsis yog kuv lam tau muab koj tuaj nyob tej no, lawv tuaj thov kuv, lawv muam kuv tuaj hais koj, kuv noj roj noj ntsev hais lus khev, noj roj hais lus loj ntag. Kuv hais lus mas yog hais lus yog tooj, hais lus yog hlau, khov li zeb, kom ruaj li hlau, nqaij yog nqaij toog, nqaij yog nqaij toog, txha yog txha hlau, kaus mom yog kaus mom hlau, me tub me nyuam los yog hlau tag nrho. Yog hnub twg niam no koj puag cov no daug ces koj nphau tau lawv xwb, yog koj puag tsis daug ces txhiab niaj puas tiam ces lawv yim Hmoob no ces tsis muaj qhov dab tsi, tsuas muaj hais tias koj thaiv kom lawv kom tau xwb xwb thiaj tau nawb. Koj cog lus li ntawd rau nws ces koj muab ib ob lub av ci zoo zoo coj los thaiv no tag ces koj muab xi mas kauj pleev saum no pleev ob sab hauv tib si ntom ntom cia nws nyob nws ntoj nti rau hauv. Ces niam no koj ua li ntawd ces thaiv rau peb tib neeg uas txheej ntawd yeej yog uas tsis muaj dab tsi li ntag nawb. Nyob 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 coom kuaj hais tias cov laus ces tsis pom kev lawm, es cov hluas hais tias ua cas es yuav nyob qias neeg ua luaj li ho tsis ua kom txhob nyob los laus li ntawd, cov me tub me nyuam ho laj laj tu lawm thiab. Mas yuav tsum yeej yog zoo npaum li ntawd kuv twb pom lawm, cov niam pog los ib yam. Nyob nyob ces kawg yeej tsis pom kev mus hoob nab lawm xwb ces cov me tub me nyuam cia li tau nqa mus xwb. Mas yog vim tus ntawd los thaiv tau zoo npaum li ntawd, tiam neeg hu ua thaum tus tsiaj ntawd los phoom ntawd, ces yug phaum ntawd ces lub tsev ntawd ces yeej nyob ua coom kuaj uas niam no tsis pom kev li thiab tsis txawj mus hoob nab tag lawm, es yuav tsum yog cov neeg nqa xwb. Kuv thiaj li ho hais zaj dab neeg no yog los mus li no los xaus qhov no rau tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws yog nyiam mloog no muab coj los mloog coj mus ua ib qho hais tias rau tej me tub me nyuam los yog tej xeeb leej xeeb ntxwv thiab. Zoo siab ntau, lwm zaus peb sib ntsib dua raws li saum huab saum cua. Yog leej twg mloog no thov pab nias uas kuv, thov pab nias tes ua kuv tus phooj ywg thiab kuv thiaj zoo siab hais tias nej kuj hlub peb li kuv hlub cov phooj cov ywg. Kuv saib pom txhua txhua zaus kuv puav leej yog hlub ib yam li nim no kuv lub siab kuv xav tau hais tias koj tsis muaj ib yam dab tsi pab lawv los qhov nyuag koj nias ntawd xwb yeej tsis ua cas, kuv yeej pab tau li no nawb tsoom phooj ywg nawb. Sib ntsib dua lwm zaus.